Tinta mara giyé, sairta ekán asé, duita Amerika, duita Malaysia, 11 óiye. Óiye, 11. Hoóde dua gorér, "Huzur, ar tuiyo nuaiyé, ma tuiyo nuaiyé." Buijjó né, báiya? Dua buzár lagi de. Dua asé né, onorar kiyá? Gúmor dua. Onorar kiyá bor mar táke somot dua no goró. Allahumma bismika. Iba hom boza bábe to boro de. Boza bábe to diba no. Hom boza bábe to dugga, boza bábe to dugga. To huzur hom no goriba. Há? Subhanallazi sakhkhara lana. Ei dhonnobad goriba. Hoto hom no goriba. Alhamdulillah, allazi at'amana. Há, bakka boli ki? Ata to bout age, ata to hom goriba, bakka. Ita to bator dua. Hoto huzur hom no goriba. Ebar cíke ta. Ya, ya. Ya, dua cíkaiyum né, ki gorót zaiyum? Namaz ka? Ó, kalima wala bái. Brazil olla hóros, tiya hóros gorí faille, Portugal olla hóros gorí faille, tiket kára gorí faille, tor thengot gorí masala, kalima wala holi zar do, azi kalima foijjé, tui e kalima foijjé, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar kalima ro, onorar kalima, beggúnor kalima, beggúnor kalima. Foro na beci, beci no foro. Há? Kalima dóilla, añí kalima foijjí la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ó, holizar bái, tui Brazilore support gor, kintu añár kalima wala bái, tui Argentinare support gor, kintu añár kalima wala bái, tui Messire support gor, añár kalima wala bái, Ronaldore support gor, añár kalima wala bái, Germanyre support gor, añár kalima wala bái, Mog bagire support gor, añár kalima wala bái, tui zin goribi gor, misa gor, gaza mod háliyo, tui añár kalima wala bái. Musolmanor farat tákile musolman, baf maye musolman, tor hálsat házar tui musolman, hétolla holizattu muhabbot gorí, añí manúicottú ducmoni nái, jahannamottú basaibolla hoidde, ó bái, Brazil olla tiya hóros gorí faro, Argentina olla tiya hóros gorí, bor basi loi faro, jasi si loi faro, ó bái, 50, 100 tiya di, imam sábore tiya di, bor bage meri bái sób, duwa bage misi kina faro. Tottor bor bor asé. Edún tiya hóros gorí faro, fottí din de. Ere bohót asé de, somma de 70 70 hóros no, fana hát de saha. Hóros no. Ende tiya hóros sára, boi táke retta, mobile tempi no fura, fura. E bohót 50 tiya hóros no yo. Uggwá maincóttun, zara rati uggwá táke bor gala sa, ebbe noóile 20 tiya noóibo, de saikil bána noóibo, homot hoibe, hojjo gorí goribo, bái guccá noóiyo, sa baza nai. Bor gala sa baza nai. 20 tiya hóros gor, 50 tiya hóros gor, fana hái haram no jayez? Hóde huzur fana hái de jayez. Tappa zuwa hái jayez, ha? Hóde huzur de nasta hái, kofi hái jayez. Tor ma hái to hoito na, ha, baza nai. Here 50 tiya, 100 tiya, 200 tiya hóros gorí faro. Ar uggwá bondure bazi faro. Nizor asoli dua, ze dua sára fua zindigi goille baza laibo. Ze micinottun fuain baáribo. E micin go salaibar sób dua gora foros. Huzur ulta ulta táka, ulta ulta táka ni? Há? Tinna dua asé, howa. Howa asé dua. Tinna, foran age. Gadi bade. Ó bole. Gadi bade dua. Onora nun bát hái bade hoó de. Ari beco naki bát beco? Há? Buzi no fari. Lobon há de bát hái beco naki bát hái de gari uthi beco? Bát hái beco. Te lobon ya bát hái giyói, zargói. Hóde bou hóde zamare, e ki futinor baf ki, saun anun ye, e dóro lobon dua hó na, ya bát hái óiye. Háribo na, e ki fitibo ulta. Lobon ya bát hái bad di dór dór. Lobon hóde de, bole bátor fúare, nole saro na, hene nole, hái tai bad de, tomar niyoni dór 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 lobon bari bari. Háribo na, háile moza lage na, ki toibo? Bát sára lobone muthai bole, ken moza lage? Thík no, ya, ya, dua hoto bari bade, gadi bade, naki age? Howa asé? Tinno asé, hadisor sobut asé. Ér bútore uggúa fori no faribá? Há? Uggúa fori no faribá? Faribá to incállah. Ehón cíkabar cómoi nái. Hé hísabe onora zin sai asó, bor kelasor baza nái, tiya hóros gorar baza nái. Uzurore dine 10 10 tiya diba, hoó. 30 dine 30 10, 300, hoó. 2 kili fanor dam, ho kili? 2 kili fanor dam. Bái, añí muhábbot gorí hoóidde, dine 10 10 tiya zoma goríba. Fottí din no diba, ek kinar gorai diba. 10 10 tiya, hono kunor maze gorai diba, hono bekot gorai diba. 30 din baade, macor 1 tarík óile tiya gún niya laiba, hoti óiye? 300, imam sábore diba. Mone no hoór, ar uggúa uzurore diba. Diba, hoiba de uzur, añí bou zindigi gorí, kibábe deriyum, kibábe zindigi goríyum, kibábe gaa diyum, kibábe dua goríyum. Uzur, añáttu kessú no aiyé, kintu musolman kolima wala bái. Uzur, añáttu háfez banaibolla añáttu, añár fua bóli alem óibo, añáttu uggúa fua óile alem óibo, añáttu fua bóli háfez, dindar mastor, dindar daktor, dindar mujahidor komandar, Allah wala, muttaki Allah wala fua óibolla añáttu. Ó uzur, kibábe Allah wala fua óibo, torika gán dahái do. Ó juwan bái, tengor dóri massai, mole sábore Allah wala fua óibo no, tahajjud óile Allah wala fua óibo no, zikir beci goille Allah wala fua óibo no, háji sábore Allah wala fua óibo no, beci dor buzurg óile óibo no. Bal manúic ókkol, zará duk gorí guccá no óiba, dán haçe, ruwa ruiye, beçi haçe, lebari gore, ham gore, hosto gorí ham, din mozuri ham gorí há, tar forottún Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih, mujahidor komandar Sultan Salahuddin rahmatullah alaih, Hozrot Hamza, Hozrot Hanzala, Hozrot Umar Khalid bin Walid radiyallahu anhu, héndilla boro boro mujahidor moton Allar torfóttu mujahidor komandar, imam sáb, muhaddis, Allah wala mastor, filla bari gullo torfóttun baribo. Subhanallah. Hoó de uzur ki goríle? Añáttu fonná nái, alif lam uddá fori no fari, mottor maze fonná foijjílam, baba mara giyé. Gura hale fonná fori no fari, Kuran nái, alif lam no óiye, siyara ekka ekka óiye, hono rokom namaz fori fari. Uzur, añí bal manúic duk gorí, añí din no zai, hadin nai, hono rokom fañs wokto namaz fori. Uzur, añáttu fuare leki dindar óibo, alem óibo de, Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar sot gorí hoi. Allah tore nekkar alem hafezor baf banaibo, ma banaibo. Din aribo beçi haitto ruwari lebari goitto. Volunteer ham goitto bazare. Fañs wokto namaz fori bade. Bou dake neri goitto, Rosulor torikale neto gore. Bou loi nimno goitto, dua fori zindigi Rosulor torikale goitto gore. Here ma goitto fua bodi ba hala wali lo. Allah wala komandar óibo. Subhanallah. Fuane de fonná lage de. Rosulor torikale za foribo de. Hár torikale? Hár torikale? Héen loi tumi de añí dhoóñr bal óitam. Dhoóñr biyadob óitam. Baba bal manúic, mamma yó bal. Abba yó awam manúic, toblig cómot diyé de. Amma yó, ammattú bal nai. Tá moulovi sáb óiye ki? Ere zedún waz gore de alem asé, zedún imam sáb asé, bekkúne ma baf alem. Amar alem, Mufti Umar Faruk waz gore de huzur, no sina? Mufti Umar Hamani sáb, baba alem, no. Amir sáb. Hítar mazé sóo beggín háfez alem, subhanallah bole. Mufti Umar Faruk bái beggín háfez mufti. Kintu baf bal manúic. Hoó de huzur kibábe? Kibábe óilo? Mufti Umar Faruk hoó de eto cúndor, bútore eto cúndor, ahlak eto cúndor, fagri eto cúndor, jubba eto cúndor, íbar boyan eto cúndor, sinar bútore eto cúndor, huzur, Imam Husein bái, one hé bolla niki bolli, añí bolle aijja somporko 14 bosór. Híba gura hale fonná foredde heloti, íbar halotor befare zani. Añí honodin no dekí de Mufti Umar Faruk fonná foredde heloti. Fori matáttu kulla de dahá no za, bou dake neri, kure de hoi no fari. Subhanallah. Íbar deres honodin sada bad oinno deres dikká goro wazo. Hé? Boi dikká lato. Hé? Boi boi no funo. Bout zone hasot gori faribi de, kintu Mufti Umar Farukor baf boni no faribi. Hasot gori faribi de, kintu Umar Farukor ma boni no faribi. Hasot gori faribi de, Umar Farukor fuar hélla boni no faribi. Toi huzur ki goittám? Hoto zone ar bonza, Umar Faruk Abdullah. Bái Umar Farukor maa baf óibolla, Molla Sulaiman sábor maa baf óibolla, Molla Abdur Rahim sábor maa baf óibolla, Molla Goni sábor maa baf óibolla, ó dur dur Molla Saidullah sábor maa baf óibolla, Hendilla Fuadir Imam sábor maa baf óibolla, añár agottu boyan goijjé Molla Abdullah sáb, huzuror dóilla, huzuror fuaintor dóilla maa baf óibolla, Imam sábor dóilla maa baf óibolla, Ramzanor tarabi fora de, Hendilla fuaintor maa baf óibolla, ó bái, Hendilla fuaintor zodi maa baf ówa foitto bóli, baf maa zodi alem ówa foitto, Mufti Umar Faruk alem óito, baf alem ówa foitto. Beggín alem hafez. Beggín alem hafez. Tin zonor cehera bidiyot asé. Mufti Umar Faruk, Mufti Mahmudul Hasan, Mufti Hafez Usman. Ítara tin zon bidiyot mazé asé, waz goijjé de. Aró tin zon asé gura. Hín hafez óiye, ye alem óiye. Subhanallah. Zana diye ta beggín elomdar. Ekzonor boyan, zar boyan tar boyan cúndor. Hotá hé. Fura kuna kuna iye. Ekzone boi, ekzon are kili lokan diye. Huzur, iba ono córe no. Ar bái buli gaji. Ar di ba ar apon bái no. Kintu ar jinsi bái, kolima wala bái, kurta wala bái. Kintu ar dusta apon bondú. Huzur, ono dile mi kela to, eto musalli. Kiya? Iba ki hoiti hoiti? Huzur, no, ibar boyan ot ar bou fure. Hontu hontu Canada tun, hontu Canada tun. Malaysia tun munde. Huzur, are fara huzur boyan funi. Malaysia hono boyan goitte no zai, Canada mazé no zai, Malaysia to no zai, America to no zai, haiya no zai. Bout zone boyan diye, Qatar ekta boyan diye, Kuwait tun, hontu Kuwait, ar sokol uddor di. Bout zagat tun, hontu bái, nombor no sine huzur Japan tun. Ar zone fon diye bái, hontu fon diye, Brunei tun. Ar zone fon diye bái, hontu bái, diye no sini, Italy tun. Ar zone hoto Australia tun, ar zone hoto Dubai tun, Yemen tun, Oman tun. Bout zone hoto Qatar tun. Ar zone hoto Iran tun diye. Bout zone fon diye bái, diye musalo, huzur, ar naki Maulana Imam Hussein. Ji. Ar nombor hontu bái, hontu waz goitte lagi de, ar to waz goitte Italy no zai, America, Canada no zai, huzur, herottu bari de, ó kolima wala bái, hétolla mobile lare galali no goriba, no goriba, no goriba. Fottí mobile haram no, fottí mobile bodmac no, fottí mobile zena no, fottí mobile guna no. Mobile jonnot ni zaibo, mobile jahannamot ni zaibo. Subhanallah. Huzur, kibabe no buzilam, already fotwa di zai. Kibabe mani? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah Quran ot bane za jonnot, bane jahannam. Ikka za bazare, ikka za bazare, ikka zale jonnot, ikka zale jahannam. Allah Rosul hoiye, ó Abu Jahil, ikka no zale jahannamot zagoi. Ó Abu Bakar, ikka age Allah zana di Abu Bakar jonnoti. Subhanallah. Ya ayo, ó bái, ze mobailor zoriya aijja Canada mazé waz fune, waz goijje de Baruhali, waz goijje Kutuballong, Subaran Jamtoli, hendilla Salbagan, Kembo Keron, waz goijje de Bangladesh, Canada, America, Malaysia, New Zealand, Switzerland, Italy, fura duniyar mazé, ar Imam Husenor waz, Umar Farukor waz, hendilla Maulana Sulaiman sábor waz, Maulana Abdur Rahim sábor waz, Maulana Karim sábor waz, Maulana Shahidullah sábor waz, Maulana Shahidul Alam sábor waz, házar házar alemor waz, mobile Canada, America, kene boitte, tara to bidecot no zai, ayo no zai. Karon ki? Ó huzur, neheror mazé bái de tulle hone. Bout zone bor bora de, hone neheror camera bua, sobi kabare. Mobailor zoriya házar benamazi namazi óiye, házar modkur bála óiye, fedrekkur bála óiye, házar beforda maiyafuwa forda táke. Mobailor zoriya házar maiyafuwainde fusal luwa forda mosala, corom no lage de hendilla maiyafuwa morottor mosala mobailot cíke. Subhanallah. Asé na? Házar fuwainde kelas cíke, namaz cíke, dua cíke, hontu. Asé na? Beggín gura gore. Mobail beggín haram. Mobail sodor mazé hompokké 35 sálore gunattú basai mobail. Asé na? To mobail beggín gozom niki? Há? Beggín gozom na. Hétolla mobail bebohar goille tara galali no goriba. Mobail saile bála rasta nite fare. Hétolla bái, yián buzai de zai, aijja mobailor karone házar zagar mazé waz somose, házar zagar mazé zara waz, entu dawot diyore waz funibolla nizeba. Ehón zodi ar honikkattú ekzon hoó de, "Huzur, onore beci arzu lam." Australia ani bettam, Tiya hodún laibo, hodún Bangladecor tiya 26 lak. Hala. Hala tiya laibo? 26 lak tiya nize nite. Añára nize bóut de, nize sombob na. De 26 lak tiya diyóre nize faribo na añára. Kintu huzur onora aní no failleyó, arzu lage aníbar zodi arzu asé, onora aníyore muntu sai faittam, fúni faittam. Toi fúinno sontu huzur onor waz fúni diya. Foóñsai tar góror bútore. Hare boitta. Australia tar góror bútore foóñsai waz. Kibábe? Mobailor zoriya. Kiyór zoriya? Hé hísabe mobaile bála buijjé, háraf buijjé. Accá, ere bout zonor asé, alemor waz nai? Nai, aró asé, oinno alemor asé. Górot fúne, meçat fúne, fúniyore amol gore. Bout zon asé, fúniyore namaz fore, fúniyore zikir gore, fúniyore nizor decólla monot uçé, fúniyore jihadolla toiyar óiye, edún beci asé. Te karon fúniyore, añára hoibar, fúniyore nizor zamare jihadolla toiyar gorí diye, nizor fuare toiyar gorí diye. Karon mobailor zoriya. Hé hísabe onora yián buzar dorkar, mobail beggín ki háraf no. Mobail beggín ki sob nizor demak loi hotá. Nizor ki hotá? Nizor demake zikká bebohar gorí hikká. Hé hísabe bái, beggínottú mobail asé, baza nai, mobail fela no diba. Hoto huzure hísabe mobail fela diya foribo. Ó bái, onora demak dóri asé, eto tiya di kino, hom fokke 10-12,000 nise mobail no fa. Last 15,000 nise mobail loile ba has no de. Hom fokke 20,000, 30,000, 40, 50 lak tiya. Eto mobail tiya di kinno, 3 mas, 4 mas dala gori tiya di hoto amar de mobail kinno. Hoto de mobail guna gora za. Fela no di, fela no di, fela no di. Tore mana goribo bái. Net sala baza nai, YouTube sala baza nai, TikTok sala baza nai, Facebook sala baza nai. Hoto uzu salaile guna. Salaile ki ó? Guna. Ó bái, beggín sala baza nai, baza nai. Hoto uzu ki gori dam? Mobail fela diya no foribo, no foribo. Fojoror namaz foribar age mobailottú sai sai ek pistha Kuran for. Subhanallah. Mobailottú sai sai. Garit for. Garit to samor dor, héçe for. Ehón to boro tala zaite zaite hom fokke tin pistha fori faribi, na last. Tóu no fare, ek pistha for. Fottí din ek pistha, pistha for. Hotún laibo, uggwá fan, sabaiyore háite zetún laibo, hétun ek pistha Kuran fori faribi. Uggwá fan háite zetún laibo, hétun ek pistha. 2 kili fan háite zetún laibo, hétun ek pata Kuran fori faribi. Te 1 kili fanor maze ze thaim hóros gorí, hé thaim zodi Kuran fori tam, fan hába zan, háite hoito no. Suwab ekka ekka gori beci to. Uggwá horof 10 cán suwab. Alif 10 cán óiye. Hono ki? 10 cán óiye. Alhamdu. Horof óiye. Alif uggwá, lam uggwá, ha uggwá, mim uggwá, dal uggwá. Fañs horof. Alhamdu hoiye de duror maze 50 cán suwab amol namot diye. Subhanallah. Te aijja ek pata Kuran foille horof fore goni sada. Hé to házar suwab fore utte. Utte utte. Obonde Kuran fori baade hamot giyé dóre. Kuran fori baade hamot maze baáre dóre. Dine din bór Allar rahmotor ferista dibo. Gozobottún bifodottún basi di. Dine din bór hamot 200 tiya mare, 2 lak tiyar borkot dibo. Subhanallah. Tor tiyar maze borkot óibo. Rahamot tákibo, borkot tákibo, tor uore Allah ferista gat dibo. 2 nombor maze, ratiya nedibar somot maze, ó bái, nedibar age Kuran for, faille ek pata for, tóu no faille ek pistha for, tóu no faille adha pistha for, faille sai sai ore for Kuran nedi, tóu no faille mobailot for, guna nai, mobailor maze Kuran asé né nai? Download goille wifi, 10 tiyar wifi loi Kuran on aibo, tiya no laibo. No fare? Wifi tohón dile, ar zonottú to ek durottú bar gore fare. Mobailor maze Kuran. Dóre no fare? Fare. Hoto huzur kibábe? Mobailor maze Kuran asé né nai? Ó bái, cesta goille fare. Beci tiya no la. Beci tiya? Yala. Ikkán Kuran. Yala. Sada sida Kuran asé. Toi mobailor maze meliyore foro, meliyore foro, garir maze foro, dur ze zira ze Kuran for, mobail zara asé tarare hoiye. Bái, 30,000 tiya mobail, Zeddúr foijjonto tor ze fottá aibo, héddúr foijjonto mobail ibá zodi bondó óile, amolnamar mazé sóab fora táibo, subhanallah. Ze mobailor mazé Kuran táke, ze mobaile tane tane Kuran fore, ze mobail hátiyar device-or mazé waz fúni, ze mobail device-or mazé yar fúni waz fúne, ende fúne, ze mobailottú hádis fúne, ze mobailottú mosala cíke, ze mobailottú Kuran cíke, ze mobailottú solomot cíke, ze mobailottú tobligor ella karguzari cíke, ze mobailottú bála bála kerat fúne, ze mobailottú mosala cíke, ze mobaile Kuran cíki fare, dua cíki fare, hélla mobail zodi no solai, zebor mazé rakíleyo sóab fora táibo, subhanallah. Mobail ibá, ibá zoriya ki uçíbo? Ibá no sola, bera, kintu ki uçíbo? Kiyá? Ibár zoriya ki sole? Ibár bútore ki asé? Kuran asé, dua cíke, ibár zoriya amol cíke, ibár zoriya waz fúna za. Kintu ze mobailor zoriya